Мин Ирина Петровнаны Тылгыныга олордоҕуттан билэбин. Уопсайынан Ирина Петровна кытта бу сүүрбэттэн тахса сылга, отучча сылга алтыстым. Уонна кини бүгүн этиэм этэ уопсайынан кини наһаа ыраас дууһалаах, наһаа чэнчис, чэбэр уонна киһиэхэ барытыгар үчүгэйи эрэ оҥоро сатыыр, куруук сүбэлиир-амалыыр уонна хас биирдии киһиэхэ тугу эрэ көмөлөһө сатыыр оннук үөһэттэн айдарыылаах киһи буолар. Ону мин кэнники көрдөхпүнэ хайдах эрэ бу үөһэттэн айыы таҥара кыыһа түспүтүн курдук көрөбүн кинини. Онон кини биһиги бу орто дойду олоҕор уопсайынан үчүгэйи, сырдыгы, кэрэни аҕалар аналлаах оннук түспүт курдук быһыылаах кини. Оттон этиэм этэ, кини бэйэтэ эмиэ олоҕун оннукка анаабыт киһи. Ол иһин буоллаҕына күннэри-түүннэри олох бириэмэтин аахсыбакка бу мындыр өйүнэн киһи айылҕатын уонна аан дойду айылҕатын бииргэ ситимнээн киһи этэ-хаана сайдыыта бу айылҕаттан туох сибээстээх эбитий ону барытын ырыҥалаан өйдүү сатыыр уонна ону тобулаан бу биһигини тулалыыр туох баар бу үүнээйилэртэн оттон мастан бу улахан тииттэртэн талахтартан ханнык эми оҥоруохха сөбүн уонна ол хайдах организмҥа туһалаах буолуон сөптөөҕүн барытын оннук үөрэппит уонна ону ааһан өссө биирдии эмэ буолбакка хастыы даҕаны оту барытын оннук комбинациялыыр, оннук үрдүк таһымҥа тахсыбыт киһи. Онон кини билигин авторитета биир улууска эрэ буолбатах, бүтүн республикаҕа уонна бу улахан экономическай кризис кэмигэр 90 сылларга Минздрав бу эмтэригэр эмкэ наадыйан киниэхэ элбэхтик тахсан бүтүн массыынанан эмтээх оттору ыытан бүтүн республикаҕа эмтээх отун оннук тарҕатан дьон бөҕөнү өлүүттэн быыһаабыт оннук үтүөлээх киһи буолар. Мин этиэм этэ кини ити эрэ буолбатах уопсайынан айылҕаттан айдарыылаах киһи кини хайдах эрэ бу Аха итэҕэлин, аха төрүт үгэстэрин барытын төрдүттэн өйдөөбүт киһи буолар. Онон олох кини ону барытын үөрэппит уонна оннук дэгиттэр, оннук толкуйдаах киһи кини. Ол иһин даҕаны кини бу дьүөрэлиир эм-том дьайыытын уонна киһи тыла киһи санаата дьайыытын уонна бу ииттэххэ итэҕэлэ киһиэхэ хайдах дьайарын барытын ону кини наһаа үчүгэйдик үөрэппит уонна дьүөрэлээбит уонна ону туһанар киһи буолар. Ол иһин мин кинини үрдээҕин ытыктыыбын уонна убаастыыбын уонна бэйэм ийэм тэҥэ саныыбын кинини. Ол иһин буоллаҕына мин киниэхэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ Киниэхэ өссө төгүл дьоллоох ойоҕу, олоҕу уонна тугу бу туох диэххэ бу дьон туһугар үлэтин барытын кини өссө төгүл киэҥник арыттаран, дириҥ илистээхтик толкуйдаан саха норуотун философиятыгар бэйэтин миэстэтин булара буоллар диэн мин оннук толкуйдаахпын. Онон эн ити билигин көрүүгүн барытын кинигэҕэ тиһэн, сурукка суруйан, кэлэҕэс ыччаттарга хаалларыҥ буоллар өссө ордук ол туһалаах буолуо этэ биһиэхэ уонна биһи оҕолорбутугар. Онон дьэ Ирина Петровна бу Бүгүҥҥү күҥҥэ мин оттон этиэхпин баҕарабын, ис санаабын эн улахан доруобай уонна туйгун, Маннык эттээх-сииннээх киһи буолаҥҥын уһуннук олор, оччоҕуна бу дьонуҥ-сэргэҥ эйииттэн элбэхтик туһаныа этэ. Уонна этиэм этэ, бу эн эмиэ биир санаалаах дьонноргор, атын отоһуттарга, аймахтаргар, уолгар, сиэннэргэр, онтон да аймахтаргар барыларыгар мин дьолу-соргуну баҕарабын. Ордук. Онтон Ирина Петровна кытта биһиги медиа буоларын быһыытынан оттон дьону эмтииргэ туох от, ханнык от, хайдах дьайыылаах буолуохтааҕын ону иккиэммит тус-туспа эмиэ толкуйдуур оннук толкуйдаах дьоннорбут. Ону эбээстэн оттон бириэмэтигэр кини эмиэ Ньыыкан оҕонньортон эмиэ итинник ханааны оноон ылан хаалбыт киһи буолар. Ол иһин буоллаҕына итини барытын билиҥҥи үөрэх ситимин кытта тэҥҥэ дьүөрэлээн ону хайдах именно туһаныахха сөбүн ону эмиэ биһиги бииргэ оннук толкуйдуубут мин санаабар. Онно мин Ирина Петровнаны бэйэм бырааһым курдук көрөбүн. Холобура мин куртаҕым очоҕоһум хайдах эмэ туох эмэ маннык дьайыыга дьайга ыллаттараары гыннаҕына Ирина Петровнаҕа аккаастааммын оттору оннук иһэбин уонна ону табаар оҥостон ороҕор настой оҥостон оннук иһэбин. Онон хас биирдии ыарыыга барытыгар кини бүтүн мөһөөччүгүнэн оту киллэрэн куруук биһиэхэ биэрэр. Ону ыламмыт оттон биһиги бириэмэ бириэмэннэн ону иһэбит онтуҥ ону истэххинэ били витамина да элбэх быһыылаах, микроэлемена да элбэх уонна киһиэхэ доруобуйатыгар ити ыарыыны маннык эрэтиигэ эн организмҥар олорон хаалбатыгар эрэтиигэ ити улахан өҥөлөөх уонна туһалаах буолар. Онон мин ата этиэхпин баҕарабын бу Ирина Петровна биһиги саха эригэр оту-маһы кини хайдах дьайарын, кини туох астааттаҕын барытын үөрэппит дэгиттэр билиилээх киһи буолар. Итини ортоку киллэрэн биэриэм. Онтон этиэхпин баҕарабын бу Ирина Петровна оттору кытта эҥин араас бу кытыан огуон араас бу улахан талахтары, тэтиҥи тииттэн уонна дөлүһүөн угуттаан ити боярышник онтон да атыттар киһиэхэ организмыгар ханнык ыарыыга хайдах туһалаах буолуохтарын ону барытын кини билэр. Уонна итиннэ оттон Ньыыкан оҕонньор этиилэрин ону эмиэ өйүгэр тута сылдьарын куруук миэхэ кэпсээччи. Онон эбээстээн биһиги эмиэ итиннэ туһанаарыбыт ити дөлүһүөн силиһин ылан куруук эмкэ туһанабыт. Хороҕор ити тэтиҥ эмэҕин эмиэ туһанабыт. Онтон эмиэ туспа дьайыылаах талах өттүтүн эмиэ итини ол биһиги эрэ буолбакка кыыл-сүөл эмиэ бэйэтэ туһанар. Холобура ити табалар тайах да буоллун, ити кырдьаҕас да буоллун куруук кини талаҕынан эмтэнэр идэлээх эбит. Онтун барыта ити биир кэлимсэ айылҕаны кытта дьүөрэлээһин үөрэҕэр олох сөп түбэһэр эбит. Итини таһынан этиэхпин баҕарабын киһиэхэ саамай кылаабынайа бу ыраас уу, ыраас салгын наадата буолар эбит. Ону барытын биһиэхэ бу төгүрүйэ үүнэр оттор мастар аарайа айылҕабыт онтубут итинэ дьайар. Ону айылҕа ырыттаххына сытынан иҥин ханна үчүгэй халгын баарын, эмтээх халгын баарын иһин барытын итини билэҕин. Ити туһунан элбэхтик ити литератураҕа кэнники суруллар буолла. Билигин ити Японияттан аҕалан атын дойдуларга эмиэ салгынынан көрөннөр бу дойдуга ханнык үчүгэй бу сыт таһаарар сибэккилэр, кустарниктар онтон да атыттар баалларын быһаараллар уонна ол организмга туох туһалаах буолуоҕун эмиэ ону дьайаллар. Мин этиэм этэ бу туох диэн ити сорохтор киһи уһун үйэлэниитин үрүн төрдүтэ ыраас уу буолар дииллэр, орохтор аһын буолар дииллэр. Орохтор үрдүк хайалаах сиргэ олорорго, орохтор муус уутун истэххинэ эҥин диэн. Ити барыта сөптөөх үөрэх, биир үөрэх, биир кэлимсэ өйдөбүллэрэ. Ол гынан баран туох барыта киһи организмын бэйэтэ ыарыыны уонна ити дьаҥы утары охсуһар күүһүн ону барытын бөҕөргөтөр буолла даҕаны ити эппиттэрин барылара туһалаах буолаллар. Ону барытын эмчит киһи тобулан толкуйдуур буолуохтаах. Бу мин биэрбит эмим, отум-маһым итиэннэ эҥин араас ити бэлэмнээбит эмтэрим бу киһи организмыгар бөҕөргөтүүгэ кини ыарыыны утары охсуһуутун хайдах улаатыннарарын, хайдах бөҕөргөтөрүн уонна киһи организма хайдах бу этин-хаанын уһугуннарарын ону барытын бу толкуйдуур уһук оннук таһымҥа тиийбит буоллаҕына бу киэпчик буолар. Ол иһин мин этэбин ити Ирина Петровна итинник таһымҥа тиийэн ити дьонун-сэргэтигэр ровно дьайар. Мин киниттэн ылбыт эмтэрим холобура ити ноорум ыалдьыбытыгар биирдэ кини эм оҥорон ыыппыт этэ. Элбэх астааптаах. Ону ийэбин кытта иккис-үһүс хонугар үчүгэй буолан барбыта. Ол аата бу ровно кини диагноһын даҕаны уонна отторун наардааһынын даҕаны сөпкө оҥорбутун ити биир бэлиэтэ ити буолар сөп. Дьэ итинник онон ураты толкуйдаах киһи кини Ирина Петровна.